Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík Novembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bormar mazé fanir rasta, kulor rasta, dunúwa bon gorí diyé Sai Kounsile. Militariye dunúwa bon gorí diyé. Solor bosta 1 lak. Gat kuttó hoil óite fare no tuáñra. Ekkana dua goró. Ekkana goríyore Allattú mago. Arkanor maincór hálot beci hóraf. Mamrar Sangiri farar mazé. Sangiri farar fugutti ekkán kiyam fara asé. Kiyam farar mazé beinna goto hailla raitta bum fuitte. E bagi maijje. Yar mazé tinnúa gáñthi asé, sairó dahotti, Sangiri farar sairó dahotti. Tinnúa dhoóñr dhoóñr militari gáñthi asé. Gáñthi híinoré e bagi dórer. Tóile bum maredde hoçé? Mamrar Sangiri farat. Ehón 10 minit, 15 minit óiye dé. Sangiri farar mazé manúic guli foriyóre manúic reza reza ói giyói. Mamrar Sangiri farar mazé ekzonor górot ekzone zaiyó no farer, tíaiyó no farer, guli maredde. Kula hale uitará maredde yó Rohingya farat, itará maredde yó Rohingya farat. Beci manúic duk faiyé. Ehón maredde aiyó asé. Mamrar Sangiri farar. Ehón tokriban tin zon manúic moijjé. Tóile gór duar beci issá fura dibálla bum maredde. Ar guli uggúa foredde no. Guli zintú forer, kintu andáror mazé guli maredde, reza reza ói zargói de manúic. Ek górottú dui zon. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Maiyafua uggúa, morotfua uggúa. Ónora sef óibolla musolmanore Allattú ekká mago. Ehón Allattú ekkán goríbar de kiccú nái. Hín beci dure. Háñsa óile udda goríbar kiccú nái. Kiyólla zará goríbo hítararé thikito no der dóile, toi hon goríbo, hone goríbo, hon zaibo. Hone goríbo, hone zaibo. Kulor rasta yó bon, fanir rasta yó bon. Ek górottú arek górot za bon. Azinna sóba baze lota nela gola bon. Ene, tóile endilla hálotor mazé baki beci zorurot óiye de, onora táibolla gat kuron na. Gat kuro. Ó bái, en ókkol gat kuriyóre gator bútor boi tákile gat kuro. Ehón beci mosibot soler Mamrar Sangiri farar mazé. Goto haliya Sangiri farar fugutti kiyam farar mazé bom fuitte. beci zorurot asé, onora ekkana dua goró taralla. Allaye hefazot goille bondaye kiccú gorí no fare. Allah hefazot goille bonda kiccú gorí no fare. Beca beci guli marde Sangiri farar mazé. Sangiri farat marde, héçe bor madrasa asé, Sangiri fara beci furana madrasa. Onora ze ziyót asó, Allare hoó. Goto hailla Dumbai mazé Silhali Dumbai, Andangor eçe, Kudengkok hoódde héçe eriya. Eçe e bagiye gañthi uggwar mazé hámela goijjé. Gañthi hámela goronor baade torbiyot gom nái wa, ebbere gom nái. Añáttu torbiyot ebbere gom nái. Dinbór Gazarolla hoitó mon no accíl, no hoiyó. Ehón ehón ekkana gorí óileyo Mamra Sangiri farar maincór hañda haçi bordac gorí no faijjé. Hañda haçi bordac gorí no faijjé. Onorare cissón di feçaite. Beca beci goto hailla e bagiye Rasidong Appayor mazé Silhali Dumbai gañthire dase maijjé. Nebir torfóttu, nebitti héçe bum maijjé. Silhalir mazé, Dumbair mazé, nebitti, yar mazé aikká foribó, baáttu nebitti ai tákibo. Nebitti héçe bum maijjé. Toi héçe musolman fara mazé moribo deri, yáttu baró baáre moribo né. Ar Mamra mazé yó sekká ekkánoré dase maijjé, gari ekkán fuitte. Gari fuitte de híyanor mazé Mamra elakat goto hailla hoóidde, kiyam farar mazé gari fuitte hoóidde, gari ekkán fuitte. Gari híyanor mazé e bagiye maijjé de. Fattirikillar mazé yó gari ekkán fuitte. Coktor mazé Afok hoódde, Afokor mazé reis ekkán fulicor gáñthi ekkán laána cá gorí felaiyé. Mane ki, Coktor mazé fulicor gáñthi ekkán sekkemmu tekkemmu dóco ekkuare. Añára bazi larái no sai. Tuáñra aiyó, añáráre bandiyóre loi zogói buli hoi 300 foijjonto manúic en horat. Aziya hoódde 300 foijjonto manúic ítarar gáñthir mazé, militari gáñthi, fulicor gáñthi, hoggúa militari gáñthi to endilla eriya korib 300 foijjonto manúic en horat. Tara dase maramari gorédde eriya 300 foijjonto manúic. Ítara selendar gorí felaiyé. Bormattú beca beci fulic, militari, Indiyar Mizoram hoódde, mane Mizoramot ki ói bonduk, zar zar bonduk tete loiyóre, bondukkín loi zaiyóre, Indiyar fulicor átot gosá diyé goi. Añára fulic bonduk uddá loiyóre agi goi larái no sai bazi. Bonduk uddá loiyóre agi goi, tuáñra añárar bondukkín lo na, añárar ekka assoro do. Goto haliya beca beci korib 400 foijjonto militari fulic Indiyar mazé giyói de. Toi Indiya zaiyóre fulice gosá diyé, bonduk tonduk militariye gosá diyére tara hefazotot asé aij foijjonto. Tarare Bormat di feçaibo, no di feçaibo, héndilla hono hotá no hoó. Toi ekkán. Indiyar mazé nofok kuredde eçe, nofok hoódde surung kuredde eriyó murat 18 mail hoilé falla. Tokriban murar ekulti okule kuredde 18 mail. Kuriyóre hoddúr zaite zaite báñgiyóre foñtor mazé 40 zon foijjonto manúic ítara bazi roiyé nofokor bútore. En hora surumor bútore 40 zon foijjonto manúic bazi roiyé. Forotte aziya hóbor battiri faiyé en hor, tara ziyata asé no more. Híndur foran dóro, Mogor foran uttí baré dóro. Ar ze bái ainné, onoráre engorí hoilam, bidecót zará asó, toratori onorá gat goríyore góror bútore fuain suaindóre sef rakó. Fuain suaindóre sef rakó. Onorá gat goró. Ze cóor ókkol zeçé niki asé, zeçé cóor ókkolor mazé, zeçé larái no óde asé, zaga híinor mazé. Mondu loi Busidong loi za bon gorí diye. Busidong loi Aikkar loi za bon gorí diye, Aikkar loi Fattirkilla loi Fanilla Sarkilla asé bon gorí diye. Ekule giyé de íte ekule aái no farer, hekule giyé de íte ekule aái no farer. Toi endilla ekkan masala ói giyói. Toi añí zenna no neilto hoiyé, onorá no neillo. Zeddúrot asé, onorá zeddúrot asó, eddúror mazé cisínoré sómoliyóre táko, gat goríyóre gator bútore táko, waiccá táko, gat gorí gator bútore táko, waiccá táko. Tou faida táiba, gat no guró de óile onoráre duk sóiya no táibo. Dabai hoçé faiba? Gat gorí hobor banai, saçal di, saçal banai, no faile bera, góttu bera haçi óile saçal bano. Rait óile héçe bútore fuain suain golai zo. Tuáñra héçe bútore goli táikko rait óile, dinot óile neillo. Mamra Sangiri farar maincé añçar mazé fori giyói de besara. Gorom mazé. Asir mazé uitaré yó maredde ikká, itaré yó maredde ikká. Tó manúic iín hoçé zaibó? Manúic iín hoçé zaibó? Itaráre Mog bagi yó maribó. Ar de asé military bagi asé de iín ó maribó. Kúda hále freedom sai, decór bútore hoijja uçí zaibó goi. Tó uçíle óibo né, basiba keéngorí tuáñrare? Allaye hoódde tui hál gor, tui torika bana basibolla, añí tore bol diyum. Tui torika no banódde óile añí tore bol no diyum. Añí tore bol no diyum. Torika bana. Ze honó hálotor mazé Allah basai fare de. Allaye basar de yíanor uore ekin goró. Manúic ínolla dua goró. Duar zoriya, duar zoriya nosib bodoli de Allaye. Duar zoriya nosib bodoli de Allaye. Allah héndilla fare de. Kucíc goró. E manúic ín masum, kessú no sine. Rakí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.